Chini bobo haino hai jora gwdwkma romwi nok nukhung khibiwi hoda dophani bagwi samung khai tongnai. Ang dangsao ringnai, chini hodani samung khai tongnai, borom gwnang David Murasing. Bono bo chwng haino hai rwmai yaphari borom. भाई, भाई इसलिए क्योंकि पहले से पहचान है उनके साथ, डेविड मुरासिंग को आमंत्रित करती हूँ मंच पर आने के लिए। Okay, thank you. Jora gwdwkma romwi phari, haino hai yapha khorop laiya. Hwnkhe chini rwmai yaphari borokno lamsokmani chini. Hwnkhe chwng tabuk kok khwnalaiano phaidi, haino hai ang thasingono saka jora gwdwkma romwi, kolokma romwi chini ha dophani bagwi takbo samung khai tongnai. Agi khai phaio, ulobo khai thangnai kwthang tongsak, bo wngkha tai keboya. Chini o Tripura hasteni belai bumung gwnang tai chini Tripura Mothani President borom gwnang Sir BK Rangkholno o jora kok narwknani bagwi kha bai khuk bai koio. अभी हमारे मंच पर आ रही है हमारे honourable president of Tipra मोथा और हमारे सामने कुछ शब्द कहे, हमारे सर को मैं रिक्वेस्ट करती हूँ ये मंच पर आने के लिए, कुछ वैल्यूएबल स्पीच रखने के लिए। Thank you, thank you so much. Jotono hambai, jotono khulumkha. Tini Nalisora school field ni chini Tipra Mothani chini election campaign, chini prarthi ni pokkhe o chwng tabuk oro kuthum laimani ni ani lai boyoso okra chakra rok, tai oro Tipra Mothani office bearer, Bwrwi Mothani office bearer rok, Sikla Mothani office bearer rok, jotono ang kha kaham rio. Tai tini chwng joto sio, Tipra Motha 42 khano chwng prarthi rikha. Arimani chwng painai nangnai, tai chwng chini Greater Tripura Land Legislative Assembly gwnang kaisa songbidhanik body chini Tripura chini bagwi nangwi tongmani, obono chini bwkha bisingo tongo. Obo hai dok wngnai, bini hai dok wngnai, obo chwng saya kho. Kintu Bharat Sarkar, Bharat Songbidhan ni ain no chini Tripura o, chini Tiprasa rok ni bagwi Bidhan Sabha phan gwnang chwngno ma rinai nangnai. Obono chini Tipra Mothani final as of today, tini jora chini dabi abo. Khe tabuk bono bahai bwrai chwng adai khlainai. Chwng tabuk obo khlailai tongo, tabuk Bidhan Sabha election o chini candidate rok joto nugo narao, chini oroni hwnkhe man gwnang Chittaranjan Debbarma, tai juda juda constituency ni borok boro swijak tongo. Narao je jaga ni phai phano chini candidate rokno pairwani bagwi vote ma rinai chwng. Chini symbol obo Tripura ni anaros, aro o chwng, o mari o chwng vote ma rinai. Tini chini Maharaj raja ni bwsa raja wngo, president ni bwsa president wng maya. President, Prime Minister ni bwsa Prime Minister wng maya. Kintu raja bini bwsa raja no ma wngo. Obono chwng joto sio. Khe tini sara Tripura o chwng 42, 42 khano ri tongmani o. Ang bo miya Jampui Hill ni Sabuwala meeting khlai kha. Tai Vanghmuno khlai kha, tai Hmunpuio meeting khlaiwi horo ayang Dharmanagar bakhak thangwi Saisimdungo bo horo meeting ma khlaio. Aroni chwng tini phaiwi oro bo tabuk ang manjago. Abotwi ang juwan tongphuro, sikla tongphuro, daily soi khan, sat khan chwng meeting khlai mano. Tabuk chini candidate rok, naraono ang koinai, naraoni party ni narao candidate, party ni morjada narao narwknai nango, party ni siddhanto narao narwknai nango. Boni bagwi narao bwswk nok nogo ma hapkha, bwswk narao bibhinno transportation rok ma khlaikha, abo ang siya. Kintu narao sinai nangno je narao candidate, naraoni maximum narao samung ma tangnai nango. Tini oboni bagwi jar jar daitto, chini daitto chwng ma palaio. Je jaga discipline, discipline ni obhab wngo, discipline kwrwi wngkhlaino chini bisingo soitan habwi hamya manwi chwng uansugo. Hamya manwi uansukhlaino chini je kha thansa wngmani, Maharaj je chwngno thansa wngnani kok samani, aro chwng pogwi thango. Abo pogya twi juge juge ani loge tini andolon khai phainai narao baraono sinai nango je tini ADC bahai chwng mankha. ADC bahai andolon khlaiwi maya. ADC no bo chwng andolon khlaino mankha. Haitwino tabuk ADC no uplift khlaiwi, ADC no kuchugo tlangwi, Bharat Songbidhano je body o Bidhan Sabha ni ain tongo, o Bidhan Sabha ni bagwino chini Tripura land no chalu ma khlainai. Obono chwng Bharat Sarkar o ma samani. Chwng rang tang kuti kuti chwng nangya, chwng rang bai khlai phaiya, chwng chini bwkhani phan bai, jonosadharon hamari bai, jonosadharon kaham baino chwng andolon khlai phai, tini ADC mankha chwng. Tabuk o generation o, o generation o taiboisa chini Maharaj ni netritwo o chini chairman wngwi taiboisa chwng Greater Tipraland chwng bumung phar phano je kuno wngthung bini tabuk ADC no uplift khlaiwi abo bisingo District Council wngyawi Bidhan Sabha ma tongkhong khlai bini alada Montri Sabha ma wngnai. Abo wngkhe chini Tipraland ni description. Abo onek narao uansugwi pamaya wngmano, kintu abono chwng ma naio, jeta Bharat Sarkar Home Minister rokbo chwngno election rok paikhlai salainai. Abo jetuk samani biyangni chini je kok thansa tabuk, chini je kok khnalaimani, somorthon borok bangmani, abo joto borokni hisab tongo, borokni khobor, chini khobor rok nawi no tini Government of India baddo wngkha chwng bai kok salaiyani. Jokhon chwng TUJS khlai phuru bo chwng pal wnglaiya, aphuru bo chwng andolon ma khlaio. Ebong bibhinno chwng andolon khlaikha. Andolon khlaino Indira Gandhi aphuru nukha. Aphuru tribal rok je chwng thansa wngmani aphuru bo chini juge thansa wngmani chwng ADC mankha. Tini ADC ni bahai phaikha, tabukni onek sikla rok, sikhli rok, tabukni generation rok abo bahai phaikha borok siya. Boni bagwi baksa senior rokno morjada rinani bwkhao phaiya. Tamo borok khlaikha ba hai rok ma swnglaio. Abotwi bo borok tongo. Hai phano chwng kunu dukho nangya. Jodi tabuk generation rok, tabuk je kwrak kwrak khlai tongnai rok, tongmannai rok, narao jodi thik jagao, naraoni future, naraoni next generation o, narao tamo principle phunuknai, tamo narao phunuknai ba, tamo naraoni sathai, naraono jodi naraoni swkang chwng andolon khlaio, abono chwng siya wngkhlai, tamo adorsho twi, tamo example twi, chini next generation o chwng sanai. Abo rokni bagwino chini thansa, je baksa, baksa ba chwng baksa. Thansa is oneness, oneness. Abo chwng ma khlainai nango. Ang muitu tongo, jeta ang poremani, King Junior America ni khoroksa Martin Luther tongo. Abo sao, chwng To, watwi wakhlai, o twi phaimani hai twi, tai twisao holong twini twisa phaiwi, twi bo ranmaya twi, abo perennial juge juge bo twi, twi phaimani hai twino chini sakao je mercy, kindness, je Ishwarni je ashirbad chini jati boini tola tongwi phaimani, borokni bagwi chwng juge juge andolon ma khlainai, chwng choba rinai hinwi tini pura biswa o tabuk chini Africa rok, South Africa rok, juda juda desh o boini tola tongnai rok tini mankha borokni sadinota mango. Tripura tabuk BJP ni chief minister tamo sao, chini tribal bai non tribal rok abo bakha wnglainai hino. Taising khoroksa chini speaker sakha, chini tabuk Tripura Motha o 13 jona oro non tribal tongo. Manipuri tongo, Bangali tongo, Musolman tongo, tai schedule caste rok bo tongo. Oro kuno nini tribal, non tribal ni kok phaiya. Tabuk jora ADC, chini regional party chwng khomota phaiwi, kaisa bo chini tribal bai non tribal bulaimani kwrwi kho. Obono chini juge juge chini Raj Maharaja rok chini Tripura no sason khlaio, borokni aro tranquility, kwrwngsa ebong bwkha buchilaimani borokni bwkhao tongo. Haitwino tini chwng khakao jotono chwng ma koyo, taklai o election o Tripura o chwng saisung phuno ongthong chwng mankhlai, chwng Bidhan Sabha o, Bidhan Sabha gwnang chini je Tripura land, Greater Tripura land ongthong, jekunu bumung ongthong, abo chwng pharnai de pharya, abo alga kok. Kintu chwng je tabuk dabi khlaimani, abo should be empowered with legislation. Obo wngkhe tabuk Tripura bo bini Bidhan Sabha tongo. Chini Tripura land o bo abo hai tei alga Bidhan Sabha tongnai. Aphuru chini TTADC ni je ADC tongmani abo kwrwi wngnai, aro chwng 30 khan kiba 40 khan MLA gwnang wngnai. Chini alada speaker wngnai, chini alada chief minister tongnai, council of minister tongnai, MLA tongnai. Kwbangma chini daityo tongkho. O daityo rok chwng palainani bagwino Kaitor Ishwar chwngno tabuk jora mwthangri tongkha. Boni bagwi chwng nainani muchungo, nuknani muchungo je chini next generation rok, norok jodi norokni samung, norokni bukhuk kaisa, norokni hatai kaisa, lub gwnang, chwng bai chwng walainani gwnang, sorojontro gwnang borok tongkho chini bisingo, obo chwng khipnai nango. Obo twi gwnang wngkhlai nini generation, nini next generation no norok sathai mungsa tongla. Chwng tini chini next generation norokni bagwino chwng andolon khlaikha, ADC tubkha. Tabuk chwng present generation, norokbo norokni next generation ni bagwi andolon kaham khlai ma khlainai. Bwrwi wngthung, chwla wngthung, norokni bwkha kwchwng wngnai nangnai. Tabuk kuti kuti rang swbainai borok. Nogo nogo thangwi ahai khok khogwi nainai chwngno. Soboni mwkhang kisisa butua mwkhang naidi do. Kisa mwkhang butua hai tei wngkhlai bono alga ringwi rang ridi. Ahairok borok salai tongo. Tabuk je ang hai tei kiba nwng hai tei. Abo jodi borok norokni mwkhang naiwi norokno rang rinani wngkhlai, ano nwng aswk butua mwkhang nukha na hinwi, borok bo bwrwi rok bo latha nawi se ma bu bwle Mizoram rogo. Tamo nwng rang bai oro phaiba? Ani oro phai khlai, nwngno rang rinai, nwngno hai rinai, abo twi khlainai rokno khub sikri sokro ma rio tabuk. Abo twi rok tabuk onek borokno borok sarok rikha, hai twi nwngno ano khlainani bagwi. Juge juge chwng tabuk ang 57 bosor, 57 years, 64 hoite 65 hoite andolon khai phaimani, tabuk jora obotwi ganda ang thangya kho. Sob somoi kok kubui ma sanai chwng, soito kok sanai. Obono chwng chini mothani nahomung. Tini taibo naidi, onek manwi tongo, je manwio chwng buchi maya, buchi maya sanino chwng chini bwkhao kaham khe uansuknai nango. Ebong tabuk chini Onek potentiality chini chwrairok, chini bwsa bwtwirok quality kwbangma tongo. Abono explore khlai maya. Chini yago jodi legislative proshasonni wngthung, chini alada chief secretary tongnai, bibhinno je state o tongmani aborok ma tongnai, ebong abono nwng chwrairokno tabok romdi chwng bidesho kom se kom 100-200 driver phano bidesho chwng rohormang khlai, onek rang kamai nai borok, engineering tongo, driver mechanic rok tongo, tabok South India wngthung, tabok juda juda state o Rajya Sarkar tini 26,000 koti budget khlaio. Aroni chini ADC no kom se kom tin bhag ni ek bhag, 6,000 koti rinai nango. Abo 1,000 koti se riya. Hwnkhe bai chalok nai ba. Bo jokhon chini legislative Bidhan Sabha tongkhlai, chini Bidhan Sabha o chwng pass khlainai, 100 ni 100 chini o area o khoros wngnai. Ahai wngkhlai ba chwng 5,000 koti jodi chwng chini pahar oncholo wainwi jodi swbai mankhlai, chini ADC wngthung, chini kwtal state wngthung, aro tongwi jodi chwng o rangno jai jai khlai khoros mankhlai, khlai mankhlai, chwng boyosko borok robo chini subida wngnai je abo kwtal khaisa Tripura chwng songmani abo wngnai. Jotono ang kha kaham rio tini, tabok chini chairman, chini Maharaj bo phainani phai tongo, oro Koromsora ang nukha chwng Jampuini miya thangwi tini phirok phuru nukha, aro bo hai twi stage swnamjak tongo. Kintu chini aro tai kisa samung tangnani chini nango. Aboni bagwi chwng jotono tini kha kaham riwi ani kok orono paikha. Tipra Motha, long live! Belai belai kheno hambai borom gwnangno aswk nangkukmani kok chwngno sai kwlangmani bagwi. Phari tabuk chini bubagra ganao phaisok paikha, chwng twrwk twrwk chwng bono lamsogwi khorang yachak laiano. Ayang hapung saka tongnairok, mora saka je tongnairok kisa tola ongkhor bai, please. Norok phai. Mura saka achuknairok, please, please, bubagra phaisinai. Norok mado phaikhe khe hamnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Ambasa basi bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Thansani mari bubagra. Bubagra, bubagra. Thansani mari bubagra. Bubagra, bubagra. Chini imang, chini imang, chini baithang bubagra. Bubagra, bubagra. Chini imangno baithang khainani bagwi bubagrani loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani loge na bang, bubagrani loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tripura hasteo itihas toiri khaiwi Tipra Motha sorkar tubuna bagwi bubagrani loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bwskang 2 tarigo Tipra Mothani sorkar tubunani bagwi bubagrani loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrano janogo swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Ambasa basik bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Ambasa basik bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O takhukrok, o bukhukrok bubagrano lamsona bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini future generation no mwthangna bagwi bubagrani loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Future generation no mwthangna bagwi kandari bubagrano bodol bodol lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra long live. Long live, long live. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Yagra debra bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Mortwi ahong ta. Ahong ta, ahong ta. Mortwi ahong ta. Ahong ta, ahong ta. Omotwi ahong ta. Ahong ta, ahong ta. Anaroso phaisinai. Phaisinai, phaisinai. Anaroso tubunai. Tubunai, tubunai. Local anaros tubunai. Tubunai, tubunai. Mortwi ki. Mortwi ki. Jai. Omotwi ki. Jai. Anaroso ke. Bubagra ke. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha bwskang 2 tarigo sorkar bipul vote joy khaina bagwi bodol bodol phaibai de. Tipra Mothano sorkar swnamna bagwi bodol bodol phaibai de. Bubagrano loge rwna bagwi bodol bodol phaibai de. O takhukrok, o bukhukrok chini loge phaibai de. O takhukrok, o bukhukrok bubagrano chwng lamsona bagwi bodol bodol phaibai de. Pahar nogor koita ase? Pahar nogor koita ase? Gore gore koita ase? Gore gore koita ase? Goli goli koita ase? Bone jongole koita ase? Ambasa basi koita ase? Amar kakima koita ase? Amar kaha koita ase? Dadu mosai koita ase? Riskawala koita ase? Gari chalok koita ase? Din mojuri koita ase? 10,323 koita ase? 10,323 koita ase? Rajyobasi koita ase? BJP CPM o koita ase? CPM o koita ase? Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. বুবাগ্রাকে জানাই সকলে মিলে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বুবাগ্রাকে সবাই মিলে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বুবাগ্রাকে সবাই মিলে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Gore gore koita ase? Bubagra aitase. Gore gore koita ase? Bubagra aitase. Ambasa basi koita ase? Bubagra aitase. Oli goli koita ase? Bubagra aitase. বিজেপির প্রাক্তন এমএলএ পরিমল দেববর্মা ও কইতা ase? Bubagra aitase. বিজেপির প্রাক্তন এমএলএ পরিমল দেববর্মা ও কইতা ase? Bubagra aitase. Amalendu Debbarma সিপিএম এর প্রার্থী কইতা ase? Bubagra aitase. বিজেপির প্রার্থী কইতা ase? Bubagra aitase. Ambasabasi koita ase? Bubagra aitase. Kulaibasi koita ase? Bubagra aitase. Jamthungbasi koita ase? Bubagra aitase. Ghontasorarbasi koita ase? Bubagra aitase. Komlasorabasiও koita ase? Bubagra aitase. Ma bonera koita ase? Bubagra aitase. Giribasira koita ase? Bubagra aitase. Somotolira koita ase? Bubagra aitase. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. বুবাগ্রাকে জানাই সবাই মিলে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagrano joto miliwi lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra phaiyasak slogan rwbaino tini totra kichigwi lamsok lainai dok. Ready de? Joto ready de tong? Bubagra phainani tei 10 minute. Joto ready de tong? Bubagra phainani tei 10 minute nangnai. O 10 minute chwng khorang kichik lainai si joto pal khe si. Jate kore ei Narendra Modi, tamskemo Amit Shah, Hemanta Biswa Sarma, joto Delhi Hilli ni phainai rok rang bosta twi phainai rok ni khunju kichik nai jat khe chirik lainai dok. Khunju kichik nai slogan rwlainai borok ni khunju kichik khunju phate porda phate rwnai jat khe. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Mortoi ke! Jai! Omotoi ke! Jai! Anaraso ke! Jai! Mortoi ke! Jai! Mortoi ahongta! Ahongta! Mortoi ahongta! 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 Mortoi ahongta! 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 Anaroso phaisinai. Phaisinai, phaisinai. Anaroso aitase. Aitase, aitase. Anaroso aitase. Aitase, aitase. Anaroso aitase. Maharaj aitase. Bubagrao aitase. Aitase, aitase. Ma bonera koitase? Bubagra aitase. Ma bonera koitase? Bubagra aitase. Ma bonera koitase? Bubagra aitase. 2 tarikhe aitase. Bubagra aitase. 2 tarikho aitase. Tipra Motha aitase. 2 tarikhe aitase. Tipra Motha aitase. 2 tarikhe aitase. Tipra Motha aitase. Ambasabasi koitase? Tipra Motha aitase. Rajyobasi koitase? Tipra Motha aitase. Rajyobasi koitase? Tipra Motha aitase. Oli goli koitase? Tipra Motha aitase. Ghore ghore koitase? Tipra Motha aitase. Facebook-ete koitase? Tipra Motha aitase. WhatsApp-ete koitase? Tipra Motha aitase. YouTube-ete koitase? Tipra Motha aitase. Bubagra koitase? Tipra Motha aitase. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bo mario vote rwnai. Anaroso vote rinai. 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 Omo tuibo hinlai de waisa. Mor tuibo hinlai de. Bo mario vote rwnai. Omo tuibo vote rinai. Mor tui hinlai de, mor tui. Bo mario vote rwnai. Mor tuibo vote rinai. Bo mario vote rwnai. Mor tuibo vote rinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Akash batas koitase? Tipra Motha aitase. Goli goli koitase? Tipra Motha aitase. Goli goli koitase? Tipra Motha aitase. BJP jumlarao koitase? Tipra Motha aitase. BJP jumlarao koitase? Tipra Motha aitase. Susok CPM koitase? Tipra Motha aitase. Jiten Babu koitase? Tipra Motha aitase. Porimol Babu koitase? Tipra Motha aitase. Amit Shah koitase? Tipra Motha aitase. Amit Shah koitase? Tipra Motha aitase. Hemanta Sharma koitase? Tipra Motha aitase. Porimol Babu kainna kainna koitase? Tipra Motha aitase. Suker jol phalaya Porimol Babu koitase? Tipra Motha aitase. Suker jol phalaya Porimol Babu koitase? Tipra Motha aitase. BJP ra koitase? Tipra Motha aitase. CPM ra koitase? Tipra Motha aitase. Sudip Babu koitase? Tipra Motha aitase. Modi o koitase? Tipra Motha aitase. Narendra Modi koitase? Tipra Motha aitase. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Yagra yakse Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Yagra yakse Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Yagra debra Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra no bwskang 2 tarigo, 16 tarigo vote rwui chwng kwbang vote bai kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. 16 tarigo chwng bo mario vote rwnai. So vote rinai. 16 tarigo bo mario vote rwnai. Anaroso vote rinai. 16 tarigo bo mario vote rwnai. Anaroso vote rinai. 16 tarigo kwbang vote rwui anaros mario vote rwui 2 tarigo chwng chini Bubagra no tubunai. Tubunai, tubunai. Chini bobishyot Bubagra no 2 tarigo tubunai. Tubunai, tubunai. Ambasao 2 tarigo jitinai Bubagra. Bubagra, Bubagra. Ambasao 2 tarigo jitinai Chitto Debbarma. Chitto Debbarma, Chitto Debbarma. Debbarma no kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Chittaranjan Debbarma no chwng kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Chini future generation no chwng kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Chini future generation no chwng kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Chini future generation no 2 tarigo kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Ambasao 2 tarigo Bijoy Utsav khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Ambasao 2 tarigo Bijoy Utsav khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Twima twisa, twima twisa, twima twisa sawi tongo, Bubagra phaiwi tongo. Phai tongo, phai tongo. Twima twisa sawi tongo, Bubagra phaiwi tongo. Tongo, phai. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. 2 tarikhe Tipra Mothare joyer mala poraiya janamo swagotom. Swagotom, swagotom. Bo mari o vote rwnai. Anaroso vote rinai. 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 2 tarigo tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrano tubunai. Tubunai, tubunai. 2 tarigo tubunai. Tubunai, tubunai. Anaroso tubunai. Tubunai, tubunai. Local anaros tubunai. Tubunai, tubunai. Local party tubunai. Tubunai, tubunai. Tipra Motha tubunai. Tubunai, tubunai. Tipra Motha tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrano tubunai. Tubunai, tubunai. Chittaranjanno tubunai. Tubunai, tubunai. Borom gwnang Chittaranjan Debbarmano kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. 2 tarikhe jitbe, 2 tarikhe jitbe ke hwnkhe Bubagra abar ke. Do. 2 tarikhe jitbe ke? Bubagra abar ke? Bubagra abar ke? 2 tarikhe jitbe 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 ke? Bubagra abar ke? Ambasai jitbe ke? Bubagra abar ke? Bubagra, Ambasai jitbe ke? Bubagra abar ke? Ambasai jitbe ke? Chittaranjan Debbarma. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrake janai suswagotom. Swagotom, swagotom. Bubagrake janai Ambasabasi swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Chini bagwi sokpaikha. Sokpaikha, sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Sokpaikha, sokpaikha. Chini bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chini bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chini bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno mwthangna sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno mwthangna sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno phiyokna sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno phiyokna sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chini muktidata phai sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno lenglangma rwna sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chini dophano phiyokna bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chwngno mwthangna bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Chini hano phiyokna bagwi sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Tripurani muktidata sokpaikha. Bubagra sokpaikha. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buma Bodol long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buma Bodol long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Ambasabasi long live. Long live, long live. Ambasabasi long live. Long live, long live. Tripurabasi long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tei 5 minute nangnai. Tei 5 minute nangnai. Khorang kisikya khuna ble? Hospital o sokpaijak. Khorang de kisikha? Thik ase, hwnkhe tei 5 minute. Ani bi kisikya khoisi. Miya phro Santir Bazar rwi phaimani tini haini hai. Joto pal khlainai teisa. Bijoy Utsav ni dino kaham khe slogan ma rwlainai bwle aphuru to pal khe rwlai manglak jani ja para para ma rwlainai. Aboni bagwi tini simi practice khai thanglainai. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! 2 tarigo sabo phainai? 2 tarigo sabo phainai? Tipra Motha kwplai wngnai se. Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. Bo mari o vote rwnai? Bo mari o vote rwnai? Chwngno mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Bubagrano loge rwna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini future generation no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini future generation no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini bwsa bwtwi no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? 10,323 rok BJP bai swprakjak ya wngwi tei waisa phiyokjakna khe bo mari o vote rwnai? 10,323 swprakjakna muchuk ya khe bo mari o vote rwnai? GRBT ST GT thwngjaknani muchung ya khe bo mari o vote rwnai? 50,000 bosoro chakri rwnai hinwi duka rwnai rokno mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Account o 15 lakh rang rwnai hinwi phunuknai rokno mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Miss call rwkhe chakri mannai hinai rokno thokainai rokno mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Miss call rwkhe chakri rwnai hinwi thokainai rokno mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? 35 bosor gram paharo pharak khainai CPM no mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? ADC amchaio kaisa phano sohor swnamya BJP CPM no mechenna hwnkhe bo mari o vote rwnai? O takhuk rok chini loge phaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chini dophano mwthangna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Bubagrano kwplai khlaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Ambasa o 2 tarigo Bijoy Utsav khaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Ambasa borok rok bikra khangrani yokna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Tiprasarno mwthangna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chini hao chini sason khaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chwngno bandinai, chwngno thokoknai Patal Koina no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chwngno thokai thokaiwi bande bandewi BJP o thangnai a Patal Koina no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Jumla rokno kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Porimol Debbarma kabwi tongmano mwnwi rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Joto BJP rok bo mari o vote rwnai? Joto CPM Congress khainai rok joto bo jaga vote rwnai? Tiprasa mwthangnani symbol bo mari o vote rwnai? Bidyut Debbarma chwngno thokaimani no joggo jawab rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaroso bolongni chibuk Bidyut Debbarma no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaros bolongni chibukno rwkhlaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaros bolongni chibuk Bidyut Debbarma no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Narendra Modi, Amit Shah no yak bukcha khe kiphilwi Delhi o rohorna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasa basi Bubagra ke janai swagatam. Swagatam, swagatam. Bubagra ke janai suswagatam. Swagatam, swagatam. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasani lukurok Bubagra no janogo, Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasani lukurok Bubagra no kha kwchwng bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasani lukurok kha kuphur bai Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasa basi Bubagra ke janai swagatam. Swagatam, swagatam. Bubagra ke janai suswagatam. Swagatam, swagatam. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Ambasa basi Bubagra ke janai swagatam. Swagatam, swagatam. Suswagatam. Swagatam, swagatam. Bubagra ke janai suswagatam. Swagatam. Bubagra. Welcome. Welcome, welcome. ত্রিপুরাবাসীর মুক্তিদাতা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরাবাসীর আশা আকাঙ্ক্ষা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। তিপ্রাসা ফিউচার জেনারেশনের মুক্তিদাতা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা রাজ্যের মহানায়ক বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা জাতির রিয়েল হিরো বুবাগ্রাকে জানাই welcome. Welcome, welcome. Tripura জাতির জনক বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা রাজ্যের জাতির জনক, মহান জাতির জনক বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বুবাগ্রা welcome. Welcome, welcome. Tripura রাজ্যের মুক্তিদাতা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা রাজ্যের মুক্তিদাতা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা রাজ্যের রবিন হুড বুবাগ্রাকে জানাই welcome. Welcome, welcome. Robin hood of Tripura বুবাগ্রাকে জানাই welcome. Welcome, welcome. ত্রিপুরার রবিন হুড, গরিবের মুক্তিদাতা, ত্রিপুরাবাসীর মুক্তিদাতা বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ত্রিপুরা রাজ্যের রিয়েল হিরো বুবাগ্রাকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagrako janogo lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tripura rajyoni Tiprasarno phiyokna bagwi Tripura rajyoni real hero Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tripura rajyer Robin Hood Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. The real hero of Tripura Bubagra welcome. Welcome, welcome. Ambassa people welcoming Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra welcome. Welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tripura rajyer real hero Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer muktidata Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Jor se janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Tripura rajyer muktidata Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Tripura rajyer Robin Hood Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Tripura rajyer Robin Hood Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Tripura rajyer muktidata Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Tripura rajyer real hero Bubagrake janai swagotom. Swagotom, The hero of Tripura Bubagra welcome. Welcome, The hero of Tripura people Bubagra welcome. Welcome, The hero of Tripura people Bubagra welcome. Welcome, The hero of Tripura people Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrake janai swagotom. Swagotom, Bubagra welcome. Welcome, Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagrake. Jai. Tiprasake. Jai. Bubagrake. Jai. Tripura rajyer mahanayok Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer real hero Robin Hood Bubagrake janai swagotom. Swagotom, swagotom. 16 lakh ADC basir muktidata Bubagrake janai swagotom. Swagotom. 40 lakh Tripura basir asha akankha Bubagrake janai swagotom. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagrake! Maharajake! Thansake! Tipra Mothake! Hambai. Hello. Hello. Joto jara ungklogo tongnairokno stage ni ungklogo Bubagrano hamjak khe, thansano hamjak khe, jara hatai hapungo tongnairok jotono mado habwi nai thansani bari one last fight ni discipline rally phunuknani bagwi jotono bisingo habna bagwi kobokjao. সবাইকে আমি আবেদন করব, থানসা যদি আমরা ভালোবাসি, one last fight যদি করতে চাই, একটু কষ্ট করে সবাই আমরা মাঠে ঘাটে যারা বাইরে রয়েছে এবং উপরে যারা রয়েছে এবং স্টেজের পিছনে যারা রয়েছে, সবাইকে আমি আমন্ত্রণ জানাবো থানসার পরিচয় দেওয়ার জন্য। সবাই মাঠের ভিতরে ঐক্যবদ্ধভাবে বুবাগ্রার ভাষণ জোড়ার জন্য মাঠের ভিতরে সবাই ঢোকার জন্য সবাইকে আবেদন জানিয়ে একটু পরেই আমাদের প্রাণপ্রিয় ত্রিপুরা রাজ্যের ত্রিপুরাবাসীর মুক্তিদাতা রবিন হুড আমাদের বুবাগ্রার কথোপকথন, মনের আওয়াজ আমরা সবাই একসাথে শুনবো। Hambai, dhonnobad, Bubagra long live, Tipra Motha long live. Keha tongya tongari pho. Satoya tongo, bo kok sai tongo. Oro, oro borok ta karo do. O tin char jon. सभी को मैं निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग माठ ऊपर की तरफ थोड़ा आप लोग जगह कर दीजिए, ताकि सब लोगों को जगह मिले। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा, jotono koinai ungklok digi thangwi mat fill up khaina bagwi। अभी हम लोग हमारा प्यारे बुबागरा, त्रिपुरा का रॉबिन हुड, हम लोग का बुबागरा का आवाज हम लोग सुनेंगे। और उससे पहले हम लोग त्रिपुरा का, हम लोग का निशान, हमारा रिसा देके बुबागरा और हमारा कैंडिडेट अम्बासा का चित्त देवबर्मा जी और हम लोगों का एमडीसी धीरेन्द्र देवबर्मा और कैप्टन राठी जी को हम लोग रिसा देके स्वागत करेंगे। और उसके बाद, हाँ? रिसा, रिसा देना है, बुबागरा। रिसा देके आप बोलो। हम लोग रिसा देके स्वागत करके बुबागरा का, हम लोग का प्यारे बुबागरा का भाषण सुनेंगे। और पहले मैं सबसे निवेदन करता हूँ, ताली। और उसके बाद हम लोग का कैंडिडेट को हम लोग रिसा देके हम लोग स्वागत करेंगे। और कैप्टन राठी जी को भी हम लोग रिसा देके स्वागत करेंगे और उनके साथ एमडीसी धीरेन्द्र देवबर्मा को भी रिसा देके स्वागत करेंगे। और उसके बाद हम लोगों का त्रिपुरा का रॉबिन हुड, हम लोगों को बचाने के लिए जो जमीन में उतरा है, हम लोगों का प्यारे बुबागरा का भाषण हम लोग सुनेंगे। Tei waisa, jor se! Chini o borom gwnang songno risa yapharwi lamsok mani paikha. माइक काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है? वो sound man, mic चलेगा? सब लोग बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ। I love you. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. सबसे पहले, सबसे पहले Tipra Motha Party President Vijay Kumar Rangkhol. Vijay Babu, आप वहां में क्या? Please come here. Come here on the stage. This is your stage. Vijay Babu यहाँ का है। एक बार हमारा तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट विजय कुमार रांखोल को प्लीज बड़े हाथ से ताली दे के please give him the respect. इसको थानसा नहीं बोलता है। ये विजय बाबू, इनका हाथ ऐसा करके यहाँ मैं रखता हूँ। विजय रांखोल बुबागरा ये इलेक्शन में कॉन्टेस्ट नहीं कर रहा है, जानता क्यों? पूरा त्रिपुरा में हम लोग कैंपेन कर रहा है आपके लिए, मोथा के लिए। हम लोगों को एमएलए नहीं बनना है, हम लोगों को तिपरासा का उनका अधिकार देना है, इसके लिए हम लोग फाइट कर रहा है, कैंपेन कर रहा है, अपने लिए नहीं कर रहा है। इसको बोलता है बलिदान, सैक्रिफाइस। जब कोई त्याग देता है ना कुछ, जब कोई कुछ त्यागता है तो ही बड़ा बनता है। विजय रांखोल ने बुबागरा को बोला, बुबागरा, मैं कॉन्टेस्ट नहीं करूंगा, मुझे सबसे पहले तिपरासा को जिताना है, अपने आप को जिताना नहीं है। विजय रांखोल खुद ब खुद कॉन्टेस्ट नहीं किया दोफा के लिए। आप लोग सब जानता है कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है, तभी भी मैं यहाँ में आया हूँ कैंपेन करने के लिए अंबासा में। चित्तू बाबू को मैंने प्रॉमिस किया था, चित्तू बाबू, कि मैं आऊंगा आपके लिए कैंपेन करने के लिए। देखो, आप लोग, you can sit there. हाँ, हाँ। मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं, मैं बैठ के बात करूं? हाँ, बुरा नहीं मानता ना? तो नहीं, chair, I don't want chair. Chair is for VIP, not for Bubagra. Bubagra's hani bwsa, he'll sit on the floor. देखो, आप लोग सब, बुबागरा का बात सुनना है? तो देखो, दूसरा पॉलिटिशियन लोग, नेता लोग आएगा, ये लोग बड़ा बड़ा बात करेगा। हम ना पॉलिटिक्स में मेरा कोई इंटरेस्ट है, ना भाषण देने में इंटरेस्ट है। मेरा एक ही इंटरेस्ट है कि हमारा जो गरीब bukung bara है, जो गांव में आपके पास घर नहीं है, आप भूखा है, आपका बच्चा का शिक्षा नहीं है ठीक से, हॉस्पिटल में जब आप अपना बूढ़ा को ले जाता है या बूढ़ी को ले जाता है, उनको देखने के लिए डॉक्टर नहीं है, जिसके पास नौकरी नहीं है, जो गरीब है, मैं आपके लिए फाइट करना चाहता हूं। मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन मैंने एक संकल्प लिया, मैंने प्रॉमिस किया कि आपको कुछ देना है। सब लोग कभी ना कभी भगवान के घर में जाएगा, गॉड के घर में जाएगा, ईश्वर के घर में जाएगा। भगवान ने मुझे बहुत दिया, राजबाड़ी दिया, रुपया दिया, नाम दिया, राजा का बेटा हूं, बहुत दिया। लेकिन एक चीज मैं खुद कमाना चाहता हूं, वो है कि पूरा दुनिया जब बुबागरा नहीं रहेगा ना, तो पूरा दुनिया को, पूरा इंडिया को बोलना चाहिए कि ये बुबागरा ने, राजा ने अपने लोगों के लिए फाइट किया, अपने लिए नहीं किया, ये अच्छा आदमी था। और ये तभी होगा जब हम आपको धोखा नहीं देगा। ये तभी होगा जब गरीब bukung bara के घर में बत्ती आएगा, नौकरी आएगा, खाना आएगा, आपका बच्चा अच्छा स्कूल में जाएगा, तभी होगा। हमको बहुत दुख लगता है कि मुझे ये बात आज मालूम पड़ा। जब मैं बीमार हूं, तब मुझे मालूम पड़ा कि बुबागरा, अगर आपको कुछ भी करना है जिंदगी में, तो सबसे पहले अपना दोफा को हेल्प करो, अपने आप को हेल्प मत करो। दोफा का आपका जरूरत है, दोफा के लिए हेल्प करो। मैं बदल गया हूं, आपने मुझे बदला। बड़ा बड़ा लीडर लोग दिल्ली से आ रहा है आजकल, 2018 में भी आया था। किसी ने बोला, "বাটা হবে, রেগা 340 টাকা হবে।" मिला रेगा 340 টাকা? नहीं, किसी को तो मिला होगा। किसी को मिला? तब और एक लीडर ने बोला कि ये फोन निकाल के बोला कि मिस कॉल करो, चाकरी मिलेगा। मिला? तब कल अमित शाह बोला कि बहुत डेवलपमेंट हुआ है त्रिपुरा में। हम लोग का गांव में पानी नहीं है, रास्ता टूटा हुआ है, नौकरी नहीं मिल रहा है, हॉस्पिटल में अगर कोई भी, आप लोग तो अंबासा से है, धलाई से है, हम आपसे एक सवाल पूछता है, अगरतला में कोई, भगवान ना करे, अगरतला में कोई भी मलेरिया और डायरिया से नहीं मरता है, लेकिन अंबासा ढलाई में लोग आज भी 2023 में भी मलेरिया और डायरिया से मर रहा है। ये कहीं में नहीं होता, सिर्फ यहाँ में होता है। क्यों? ये है सबका साथ सबका विकास? ये है सबका साथ सबका विकास? आप बोलता है कि अच्छा पानी नहीं मिला, तो ही ठीक है, नहीं मिलता ना। लेकिन ये लोग बोलता है हर घर नल, नल लगा दिया, नल से तुई नहीं आता, जल नहीं आता। ये दुख का बात नहीं है? आज हम लोग क्यों कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के बारे में बात कर रहे हैं, क्यों ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात कर रहे हैं? अगर ये सब दिया जाता, अगर रास्ता दिया जाता, अगर शिक्षा दिया जाता, नौकरी दिया जाता, अधिकार दिया जाता, तो हम लोग ये बात करता? नहीं। ये नेता लोग, और 2018 में बोला कि हमारा बुरी लोगों को स्मार्टफोन मिलेगा, मिला आपको स्मार्टफोन? क्यों इतना झूठ बोलता है? दिल्ली से आता है, 2018 में बड़ा बड़ा बात किया, 5 साल तक कोई मिला देखने के लिए? नहीं मिला। अभी 2023 में फिर से निर्वाचन है, इलेक्शन है, फिर से आ गया, डेवलपमेंट হবে, উন্নতি হবে, আপনার কাজ পাওয়া যাবে। फिर से इलेक्शन के टाइम, फिर से इलेक्शन खत्म, वापस दिल्ली में, good bye, okay, bye bye, ये हो गया। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसमें कॉकबोरक में क्या बोलते हैं, जानता? ये लोग बोलता था ना, "চলো পাল্টাই।" ये लोग तो किया, "চলো ঠকাই।" राइट? राइट कि नहीं? ठीक बोल रहे हैं? ठीक बोल रहे हैं क्या? ऊपर में आप लोग हैं, हम कुछ गलत बोला? हम झूठ बोले नहीं आए। मैं भी दिल्ली गया, हम लोग को बुलाया था, चित्तू बाबू भी था, विजय रांखल भी था। इसमें इनको वापस दिल्ली भेजना है, ये लोगों को। हम लोग दिल्ली गया, আমি দিল্লি গিয়েছিল। सब लोग थोड़ा सा फोटो दिखाओ तो, हाथ मिलाओ तो ड्रोन में। मैं दिल्ली गया, विजय बाबू था, चित्तू बाबू था, जगदीश बाबू था, अनिमेश था, मेवार था। और वहां में ये लोग बोलते हैं कि ঠিক আছে, আপনি আমাদের সঙ্গে অ্যালায়েন্স করো, বাট আপনার যে ডিমান্ড আছে আমি রাইটিংয়ে দিতে পারে না। হয়ে যাবে, যে আপনার ডিমান্ড আছে, হয়ে যাবে, বাট আমি রাইটিং এ দিতে পারেন না। আমি বললাম, "কেন? আমি তো, আমার মনে ছিল কি আমার bukung bara writing করতে পারে না, আপনি রাইটিং করতে পারে না, क्यों? क्यों ये लोग राइटिंग में नहीं देना चाहता? क्योंकि ये लोग क्या करना चाहता? इलेक्शन के बाद एनसी देबबर्मा के संग क्या किया? एनसी देबबर्मा के संग क्या किया? Thokai. क्या किया? हर चीज में thokai. अभी यहां में 2 दिन के बाद देश का प्राइम मिनिस्टर आएगा, नरेंद्र भाई मोदी। ठीक है, नरेंद्र मोदी यहां में 2 दिन के बाद आएगा। मैं बहुत आदर करता हूं, देश का प्राइम मिनिस्टर है, कुर्सी का तो सलाम करना चाहिए, देश का है, बीजेपी का नहीं है, देश का है। क्या बोलेगा नरेंद्र मोदी? क्या बोलेगा? देश का प्रधानमंत्री क्या बोलेगा? भाइयों बहनों, हमने रास्ता बनाया, हमने ये किया, हमने वो किया। ठीक है, और एक बात बोलेगा, देश का राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, वो जनजाति है। देखो, हमने राष्ट्रपति को जनजाति बना दिया। ठीक है, लॉलीपॉप, लॉलीपॉप है कि नहीं? अभी हमको बताओ, यहां में मुसलमान है? मुसलमान लोग भी है। वाजपेयी ने बनाया रामनाथ कोविंद को, और वाजपेयी ने नहीं, वाजपेयी ने बनाया अब्दुल कलाम को, तो मुसलमान ठीक हो गया? सोनिया गांधी ने, मनमोहन सिंह ने बनाया प्रतिभा पाटिल को, Bwrwi को बनाया, तो Bwrwi का कल्याण हो गया? आपको मिल गया सब? सीपीएम ने दशरथ देव को बनाया, तो तिपरासा ठीक हो गया? आज हमारा प्राइम मिनिस्टर ने द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट बनाया, तो पूरा तिपरासा जनजाति का कल्याण हो गया? मैं प्राइम मिनिस्टर को एक बात बोलना चाहता हूं, ये Bubagra एक आदमी को एमएलए, मंत्री, एमपी, वीआईपी बनाने के लिए नहीं आया है। ये Bubagra 14 लाख तिपरासा को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट देने के लिए आया है। हर चीज में झूठ। और रहा बात सीपीएम, यहां में कौन लड़ रहा है, सीपीएम कि कांग्रेस? कोई जानता नहीं, कोई जानता ही नहीं। नहीं, हम आपको बोल रहे हैं, हम जानता है सीपीएम लड़ रहा है, लेकिन सब पब्लिक से पूछो कौन लड़ रहा है, कोई नहीं जानता। कोई बोलता कांग्रेस, कोई बोलता सीपीएम। ग्राउंड में नहीं है, सीपीएम और कांग्रेस ग्राउंड में नहीं है। 5 साल में हर कांग्रेस का लीडर को डंडा मारा गया, बीजेपी का सरकार ने डंडा मारा। दिल्ली से लीडर आया, मार खाया। सीपीएम का नेता 5 साल से अपना घर से नहीं निकला। मैं सीपीएम और कांग्रेस के वर्कर्स को, सपोर्टर्स को एक बात बोलना चाहता हूं, आज आपका नेता आपको प्रोटेक्शन नहीं दे सकता है। आप तिपरा मोथा को देखो, इतना लोग है, इतना वॉरियर्स है। आज अगर आपने वोट किया अपने पार्टी को, आपका वोट नुकसान में जाएगा। ओनली तिपरा मोथा आज आपको प्रोटेक्शन, आपके परिवार को, आपके घर को दे सकता है। तो अपना वोट नष्ट मत करो। हमारा फाइट यहां अंबासा से किसके साथ है? कौन है जो बीजेपी को अंबासा से हरा सकता है? सिर्फ तिपरा मोथा है। तो जो लोग आज भी वंदे मातरम, लाल सलाम करके जा रहा है ना, अगर आपको 5 साल बचना है त्रिपुरा में, क्योंकि बीजेपी अगर जीतेगा तो आपको घर जला देगा, आपको डंडा मारेगा, बाइक बाहिनी आएगा। अगर आपको बचना है, अगर आपको भविष्य के बारे, अपने बच्चे के बारे, अपने परिवार के बारे, अपने घर के बारे, अपने चाकरी के बारे परवाह करना है, तो एक बात समझ लो, only Tipra Motha can protect you. Media लोग में बहुत लोग हैं, बोलते हैं कि महाराजा तो सांप्रदायिक है, कम्युनल है। बीजेपी का मीडिया बोलता है हम कम्युनल है। जिस परिवार ने रविंद्रनाथ टैगोर को इतना आदर किया, जगदीश चंद्र बोस को सहायता किया, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ दोस्ती था महाराजा वीर विक्रम का, जिस परिवार ने मुसलमान के लिए मस्जिद बनाया, गेदू मियां, शुजा मस्जिद, जिस परिवार ने चर्च के लिए मिशन कंपाउंड में जमीन डोनेशन दिया, जिस परिवार ने मां त्रिपुरा सुंदरी, मां मंगल चंडी का सुरक्षा किया, आज भी वहीं मैं पूजा करता हूं, जिस परिवार ने बुद्ध मंदिर बनाया, आज वही परिवार को आप सांप्रदायिक बोलता है। छी, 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 छी। छी, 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 छी। ठीक है, आपके पास पैसा है बहुत, आप मीडिया को खरीद के कुछ भी लिख सकता है, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं, जब से तिपरा मोथा आया है, त्रिपुरा में बंगाली और तिपरासा का कहीं में झगड़ा नहीं हुआ, क्योंकि मैं ऐसा इंसान हूं जो समझता हूं कि बंगाली भी गरीब है, तिपरासा भी गरीब है। बंगाली के पास भी नौकरी नहीं है, तिपरासा के पास भी नौकरी नहीं है। मैं ये भी समझता हूं, झगड़ा कौन लगाता है? हम लोग का पब्लिक बहुत अच्छा है, सीधा है, ईमानदार है, दिल का अच्छा है। प्रॉब्लम हमेशा नेता में है, लीडर में है। ये लोग पूरा दिन बंगाली, तिपरासा, हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट करके टीवी में दिखाते रहता है और नौकरी के बारे कोई बात नहीं करता, उन्नति के बारे कोई बात नहीं करता। यहाँ में आके ये लोग मंदिर के बारे बात करेगा, लेकिन हमको बाथरूम भी चाहिए, हमको पुल भी चाहिए, उसके बारे बात नहीं करेगा। अयोध्या में मंदिर बन रहा है, उसके बारे बात करेगा। यहाँ में आके थानसा के बारे, हमारा पूरा एरिया के बारे बात नहीं करेगा, लेकिन बात करेगा चाइना में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, इसका दाढ़ी इतना लंबा है, ये इसका आंख इतना छोटा है, इसके बारे बात करेगा, लेकिन असली इशू के बारे बात नहीं करेगा। ये सब नेता लोग क्या है? हाँ, जोर से बोलो और जोर से बोलो। जब नरेंद्र भाई मोदी जी आएंगे अंबासा में और बोलेंगे, "हमने ये किया, वो किया", आप लोग क्या बोलेगा? क्या बोलेगा? और वो बोलेगा, "अरे भाई, ये थोकाई मतलब ताली मार रहे हैं।" देखो, हम लोग बेवकूफ नहीं है, बुकुंग बारा लोग बेवकूफ नहीं है। हम लोग जानता है हमको क्या चाहिए, हम लोग किसी के अगेंस्ट भी नहीं है। लेकिन हाँ, आप पैसा फेंकेगा। क्या, आपका नाम क्या है? समीर देवबर्मा, सुमित, सुमित देवबर्मा। पैसा फेंकेगा ना? वहीं, वहीं बैठ के, बैठ के, बैठ के। पैसा फेंकेगा, ले लो वो पैसा। लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? लेना चाहिए कि नहीं? कौन ने बोला ना? एकदम लेना चाहिए। वो पैसा कॉन्ट्रैक्टर का है, जो आपका रास्ता नहीं बनाया, खा लिया। वो पैसा ड्रग माफिया का है, जो नशा बेच रहा है। वो पैसा बिजनेसमैन का है, जिसने आपका रुपया लेकर पैसा खाया। जब बीजेपी आके रुपया बांटेगा ना, एकदम लो, 100% लो। लेगा कि नहीं लेगा? लेगा कि नहीं लेगा? उनका बाप का पैसा नहीं है, वो आपका पैसा है। 5 साल आपको गरीब रख के पैसा कमाया, आज पैसा फेंकने आ रहा ना, ले लो, लो। 70 साल से हमारा बुकुंग बारा को, हमारा गरीब लोगों को नीचे रखा, आपको गरीब रखा, खुद घर बन गया, बंगला बन गया, आपको गरीब रखा। अब इलेक्शन आया है, पैसा फेंकने आया है ना, ले लो। अब आप लोग थोड़ा रुपया कमाओ और उनको गरीब बनाओ, उनको आप गरीब बनाओ। अब बोलेगा, টাকা নিয়ে বিজেপিরে ভোট করো, আপনি বলেন, "হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ, এবার তো অবশ্যই বিজেপিরে আমি ভোট করব, 100% আমি বিজেপিরে ভোট করব।" और जाके अनारस में वोट डाल दो। और यहाँ में जो बंगाली है, यहाँ में मीडिया ने भी मुझे, कलकत्ता के मीडिया ने भी दो तीन सवाल पूछा, बोला कि महाराजा, ये ग्रेटर तिपरालैंड में तो बंगाली को हटाया जाएगा, निकाला जाएगा, बांग्लादेश भेज दिया जाएगा। आपका राजा त्रिपुरा का महाराजा का परिवार से है, वीर विक्रम का नाती है। हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग सांप्रदायिक नहीं है। जिसने बिप्लब देव को, जो पहले मुख्यमंत्री था, उसको बांग्लादेशी बोला, हम सबके सामने बोला। जिसने बांग्लादेशी गो बैक बोला, जिसने त्रिपुरा पुलिस टेररिस्ट बोला, जिसने त्रिपुरा सरकार बांग्लादेशी सरकार बोला, जिसने बोला सब चाकमा को बाहर फेंक देगा, बंगालीज को बाहर फेंक देगा, वो अब क्या बोले, बीजेपी ने एक वॉशिंग मशीन बनाया है। कोई भी गंदा आदमी, कोई भी चोर, कोई भी कुछ भी बोले, वो वॉशिंग मशीन के अंदर जाता है, एक धुलता है, एकदम सफेद हो जाता है। घुमा घुमा के, घुमा घुमा के। हाँ, अब हमको बताओ, ये बुबागरा ने कभी नहीं बोला बांग्लादेशी गो बैक, बिप्लब देव बांग्लादेशी, बांग्लादेशी सरकार, त्रिपुरा सरकार, त्रिपुरा पुलिस टेररिस्ट। जिसने ये बात बोला, चाकमा को बाहर फेंक देगा बांग्लादेश में, जिसने ये बात बोला, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है आज। बुबागरा ने ये कभी बात नहीं बोला। तो जो मीडिया बाहर से आ रहे हैं, जो मीडिया बाहर से आ रहे हैं, आप लोग भी थोड़ा सा अपना होमवर्क कर दो। आपको लगता है मैं खराब हूं, मैं खराब नहीं, मैं जहां मैं था वहीं मैं हूं। मैंने हमेशा बोला, लॉलीपॉप मैं नहीं लूंगा, मैं कभी भी एमएलए मंत्री नहीं बनना चाहता हूं, मैं नहीं किया। मैंने हमेशा बोला, बिना राइटिंग का अलायंस नहीं होगा, नहीं हुआ। मैंने जो भी बोला, किया। और जो लोगों ने आपसे चंदा लेकर रुपया कलेक्ट करके बाहर गया, वही आज जूता पॉलिश कर रहा है। वो लोग हैं थकाई। तो प्लीज, मेरे पास इतना पैसा नहीं है एडवर्टाइजमेंट देने के लिए, लेकिन आप भी एक बात बता दो कि त्रिपुरा का बुकुंग बारा लोग कम्युनल नहीं है, सांप्रदायिक नहीं है। हम लोग सबको प्यार करते हैं, लेकिन इस बार हम लोग लड़ेंगे, लड़ना पड़ेगा। और हां, जीतना भी पड़ेगा। और जीतेंगे तो, जोर से बोलो, जीतेंगे तो, हारेंगे तो, लेकिन one last fight तो करके रहेंगे। पूरा जिंदगी, पूरा जिंदगी नौकरी करने से, पूरा जिंदगी भीख मांगने से अच्छा है कि अपना अधिकार के लिए एक बार फाइट करो। आपका बुबागरा आपके लिए फाइट कर रहा है, डरने का क्या प्रॉब्लम है? फाइट करेंगे कि नहीं? ये जमीन किसका है? Chini ha, chini ha, chini ha. तब अगर आपको अपना शासन चाहिए तो 16 तारीख को चित्तरंजन अनारस, not Debbarma, not Reang, not Mog, not Chakma, not Molsom, not Uchoi, not Kaipeng, not anybody but a Tiprasa and a committed Tiprasa, not a Rangkhol but a Tiprasa. Vote करो। ये फाइट इनका नहीं है, ये फाइट विजय रांगखोल का नहीं है, ये फाइट मेरा नहीं है, ये फाइट आप सबका है। लास्ट में बुमा बदल को मैं कुछ बोलना चाहता हूं। You know, आप लोग शर्मा रहा है, ऐसा करके, ऐसा करके बुमा बदल से। आप लोग ने बहुत प्यार दिया। कल मैं बीमार था, तो एक बुमा आया, हमको बोला, "ये दवाई है, पत्ता लाया था, इससे आप ठीक हो जाएगा।" मैं जानता हूँ मैं ठीक नहीं होगा, लेकिन एक गरीब बुढ़ा बुमा आके हमको दिया, मैंने ले लिया। ये प्यार है, ये प्यार ना कि हम बुबागरा को ठीक कर सकता है, ये ले लो, बिथी ले लो। ये प्यार है। आपने बहुत प्यार दिया। हम लोग हमेशा बोलता, "Tiprasa ayuk lokthong।" आज सब लोग बोलो, "Buma bodol long live।" बोलेगा? बुमा लोग नहीं बोलेगा, सेकला को बोलना पड़ेगा, यूथ को बोलना पड़ेगा, बूढ़ा को बोलेगा। बोलेगा कि नहीं? हाँ, बहुत सैक्रिफाइस किया। हाँ, बुमा बदल। अरे क्या चाकू ही नहीं खाया आपने, गुदक नहीं खाया? जोर से बोलो, बुमा बदल। ये बहुत खाया चाकू। Buma bodol! Buma bodol! Buma bodol! देखो, अब बुमा लोग ताली मारो, आप लोग, सबने आपको अप्रिशिएट किया। थानसा इसको भी बोलता है। थानसा तब होता है जब कोई नहीं देखता कौन देवबर्मा है, कौन रियांग है, कौन मग है, कौन जमतिया है, कौन रांगखोल है, कौन उचोय है, कौन मोलसोम है, कौन काइपेंग है। थानसा उस टाइम भी होता है जब सब एक होके काम करता है। ठीक बोला सुरजीत? लास्ट में 16 तारीख को आप ऐसा कर रहे हैं हमको वहां में, nini bumung tamo, वो बुरी को देखो, वो nini bumung tamo, मग। अरे, यहाँ में अपना मोलसोम भी है, हाँ, मोलसोम भी है। ओ, तो हम जो थानसा बोल रहे हैं ना, मुनखार ना, हम लोग भी bukung bara, narbung भी। थानसा होना चाहिए कि नहीं? हाँ, हम लोग hambai बोलता है, आप लोग karai asan बोलते हैं। हाँ, हम लोग subrai बोलता है, आप लोग pathian बोलता है। देखो, विजय बाबू ने इतना सिखा दिया हमको। And good night is what? Janhai. Janhai. See, सीख रहा हूँ। आपके साथ फाइट भी करना है, आपके साथ रहना भी है और आपके साथ आगे भी बढ़ना है। इस टाइम 16 तारीख को सब लोग किसको वोट करेगा? किसको वोट करेगा? और जब मोदी जी आएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? अरे जाओ और जाके बोलो, हम नहीं बोल रहे, आप लोग बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे हैं। क्या बोलेगा? हमको सुनाई नहीं दे रहा, क्या बोल रहे हैं? क्योंकि थोकाई तो हुआ है 70 साल में, तो सब लोग खड़ा होके एक संग। वो अपना नेशनल मीडिया बाहर से चैनल भी आया है, चला गया? आइए ना, आइए, थोड़ा सा देखिए ना। अरे, हमको भी देखिए ना। थोड़ा सा बाहर से टीवी चैनल आया, थोड़ा दिखाना चाहता है। Power of Tiprasa, power of Thansa, power of Munkha. आ रहा है, आ रहा है। नहीं, अब अरे, कैमरा से लगाइए ना। ये है अम्बासा। और हम लोग कुछ कॉकबोरॉक में बोलेंगे, थोड़ा कवर कीजिए। Chini ha! Chini ha! Chini ha! Tiprasa! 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 Belai belai no hambai, khulumkha, dhanyabad. Tipra Motha ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, Thansa ayuk lokthong. Hambai. Khajani takhuk tai bukhuk song. Khajani takhuk tai bukhuk song, norok jatono turuk turuk thangbai di. Tinini chini o panda orono pairikha, jotono norok kaham kwrwng khaiwi 7 din ni bagwi thansa o tongdi, 100% chini Ambassa 47 o chini sir Chitto Debbarma 6000 vote bisi bai kwplai wngnai. Hambai.